Mixo lowu sasekaka hinkwenu vayingiseri va Munghana Lonene na mi xeweta kusuka ka tindhawu ta ku hambanahambana hi vito ra matimba ra Yesu, vito leri nga le henhla ka mavito hinkwawo, vito leri endlaka leswaku mina na n'wina nakambe hi kota ku hlangana hi tlhela hi yingisela rito ra Xikwembu. Ni rhandza ku va ni mi hlohletela hinkwako laha mi nga yingisela kona ku va mi rhamba van'wana na vona va pfulela swiyanimoya va kota ku twa rito ra Xikwembu, hikuva rito ra Xikwembu ra hi hanyisa. Namuntlha a ni rhandza ku va ni ya ni ya vulavula ehansi ka nhlokomhaka leyi yi nge matimba ya ku rivalela. Ni vulavula ehansi ka nhlokomhaka leyi nge matimba ya ku rivalela. Ni lava hi ya hlaya rito ra Xikwembu kusuka eka buku ya Matewu chapter 6 verse 12. Buku ya Matewu chapter 6 verse 12 yi hlayeka hi ndlela leyi, yi ri, U hi rivalela swidyoho swa hina tani loko na hina hi rivalela lava hi dyohelaka. Rito ra Xikwembu ri ri hi rivalele swidyoho swa hina tanihiloko na hina hi rivalela lava hi dyohelaka. Nkarhi wun'wanyana loko hi karhi hi hanya hi hetelela hi twa onge Xikwembu a xo hi suggestela loko xi hi byela leswaku hi rivalela van'wani, kambe ntiyiso i ku Xikwembu a xo hi lerisa. I xileriso lexi nga kona evuton'wini bya mupfumeri wun'wana na wun'wanyani leswaku hi rivalela. Twisisani la, ku rivalela ku le xikarhi kumbe hi koho vundzenindzeni bya vupfumeri bya hina. Loko a hi nga rivaleriwangi, loko a ku nga ri na ku rivalela, vhangeli ingi yi nga ri kona. Ni lava nakambe hi ya hlaya buku ya Luka chapter 23 verse 34, yi hlayeka hi ndlela leyi, Yesu a ku, Tatana, va rivalele, hikuva a va tivi leswi va swi endlaka. Lama i marito ya Yesu loko a ri xihambanweni, loyi a nga dyohangi nchumu, a nga ri na xihoxo, kambe va n'wi lumbeta hi leswo chavisa, va n'wi lumbeta hi leswo tala, ku fikela laha a nga ya xihambanweni. Marito lama hi ma twaku ya huma ndzeni ka nomu wa Yesu, a ku, va rivalele, hikuva a va tivi leswi va swi endlaka. Twisisani laha, nkarhi wun'wanyani ku rivalela kumbe ku va munhu a langutela ku hi rivalela swi twala futhi swi nga twisiseki, hikuva ntiyiso i ku hi va hi endleriwe swihoxo, kambe Xikwembu xi ku a swi na mhaka ku u endleriwe yini kumbe mani u endle yini, vana munhu loyi a rivalelaka. Loko hi languta buku ya Matewu chapter 18, Yesu loko a vulavula u vulavula hi mhaka ya ku a swi endleki leswaku munhu a hanya emisaveni a nga endleriwi xihoxo. Ntiyiso i ku hambileswi hi vonaka vanhu va hi endlela swihoxo, na hina ha endlela van'wanyana swihoxo. Ku na mhaka yo karhi, timhaka to karhi kumbe swilo swa ntlhanu leswi ni swi vonaka la, leswi swi nga nkoka ka loko munhu a kuma a endleriwe xihoxo. Ni pfumela ku loko ho landzelela swilo leswi swa ntlhanu leswi, hi ta va vanhu va ku antswa. Xo sungula i ku loko u endleriwe xihoxo, loko hi hlaya laha ka buku ya Matewu chapter 18, i ku va munhu a amukela kumbe a pfumela yena n'wini ku ri ni twe ku vava hi leswi ni nga endleriwa swona. Nkarhi wun'wani hi twisa hi marito ku vava, nkarhi wun'wanyani hi swiendlo ku vava. Munhu loko a twa a twe ku vava, hambi ku nga va ku ri mhaka ya marito kumbe xin'wana lexi nga endleka, a yime a ti a ti yingisela futhi a tlhela a swi amukela leswaku u endleriwe ku swin'wana swo biha. Xa vumbirhi i ku va munhu a ti vutisa ku xana i yini kahlekahle lexi ni twisaka ku vava? Xana hi woho marito lama ma nga vuriwa lawa ma ni twisaka ku vava, kumbe ku na swin'wana endzeni-ndzeni leswi swi hlanganaka na marito lama leswi endlaka leswaku ni twisa ni titwisa leswi ni twisaka swona? Nkarhi wun'wanyana wa tiva munhu a nga vula nchumu, a nga vula marito a nga ri na makungu ya ku biha, a nga ri na makungu ya ku hi twisa ku vava, kambe hi mhaka ya ku va loko marito lama ya fika ndzeni ka hina, hikwalaho ka ku va ku tshame ku va na swin'wanyana leswi nga tshama swi humelela, loko hi ma twa hi twa hi nga ma twi hi ndlela ndlela leyi ya nga humisa hi wona. Loko swi va tani, hi fanele hi nghenelela, hi lavisisa ndzeni ndzeni, hi kota ku lunghisa. Nkarhi wun'wanyani u kuma ku na leswi va nga, nkarhi wun'wani un'wana u ku endlele swo biha, mara hi mhaka ku u tshame a xi endla, hi u kuma ku loko se a endla xitsongo kumbe a nga endlangi swo fana na swona, munhu a ti byela ku u tshame u ni twisa ku vava, wa ha ni twisa ku vava nakambe. Nkarhi wun'wanyana u kuma ku hi pfulela nala a vhela a kukumuxa mhaka yeleyo. So swa vumbirhi i ku va munhu a kambisisa ku xana rimitso ra xo i yini. Xa vunharhu lexi hi faneleke hi xi endla i ku ku va instead ya ku munhu a khomelela ku twisiwa ku vava koko kumbe a khoma munhu hi mbilu, yana ka munhu loyi u ya a nga ku twisisa ku vava u vulavula na yehe. Hi leswi Bibele yi hi byelaka swoho eka buku ya Matewu chapter 18, u ri Yesu lava munhu loyi a nga ku twisa ku vava, u ya ka yehe u n'wi byela ku u ni twise ku vava. Nkarhi wun'wanyana wa tiva, tanihileswi ni nga vula, vanhu wo kuma a ku twise ku vava a nga swi tivi na ku u ku twise ku vava. Bibele yi tlhela yi hi letela ku loko mo fika mi ku ma vulavurisana u kuma ku a mi twanani, swi ngetela nyimpi. Bibele ya hi lerisa xa vumune ku hi fanele hi lava un'wanyani loyi a nga nghenelelaka a hi pfuna ku hi vulavurisana, munhu loyi a nga ta nghena a nga teki sayiti ra munhu un'wanyani, kambe a tiyimisele ku va a yingisela mhaka ya vanhu hi vambirhi, a kota ku hi vonisa, ku hi komba leswi hina vambirhi loko hi vulavula hi nga swi voniki. Ku na mindyangu yo tala leyi nga fayeka hikwalaho ka ku vanhu va tsandzeka ku rivalela, kumbe vanhu va tsandzeka ku byela lowun'wanyani, kumbe n'wanuna a tsandzeka ku byela n'wansati ku leswi u nga swi endla a swi ni khomangi kahle, kumbe n'wansati a tsandzeka ku byela nuna wa yena ku leswi u nga swi endla a swi ni khomangi kahle. U kuma ku va hanya swin'we, vo tshama va kha va bukutelana kumbe va endla leswi a swi fanele swi nga humeleli hikwalaho ka ku munhu a khome un'wana hi mbilu. Kambe loko va vulavurisana kumbe va rhambe munhu ku va a ta va pfuna, swilo swi ta antswa, swilo swi ta cinca. Xa vuntlhanu lexi nga kona i ku va munhu a twi a tibyela ye n'wini ku loko ni hanya ni ta hanya vutomi bya ku lava ku rhula. Hi nga ti toloveti ku hanya vutomi bya ku pfumala ku rhula. Wa tiva loko munhu a nga ri na ku rhula, vutomi a byi nandziki, vutomi bya vava, futhi swi tele leswi humelelaka. Ku na leswi Bibele yi hi byelaka swona eka buku ya Yobo chapter 5 verse 16, yi vula marito lama, yi ri hikokwalaho byelanani ku dyoha ka n'wina, mi khongela, mi khongelelana leswaku mi ta hanya. Xikhongelo xa munhu wo lulama xi ni matimba ngopfu, xa tirha. Rito ra Xikwembu ri ri byelelanani ku dyoha ka n'wina, mi rivalelana leswaku swikhongelo swa n'wina swi na matimba. Swilo leswi hi byelaka ku loko hi hanya hi nga rivaleli van'wani, hambiloko hi khongela hi welela, hambi ho ba pongo ra njhani, hambi ho khongela nkarhi wa ku leha, swikhongelo swa hina swi nga ka swi nga tisi ku tinhlamulo. Loko Xikwembu kumbe muapostola Pawulo a vulavula, Petro a vulavula eka buku ya Petro wo sungula chapter 3 verse 7, u vula marito lama, u ri hi mukhuva walowo na n'wina vavanuna hanyisanani na vavasati va n'wina hi ku twelana vusiwana, hikuva va fana na swibye leswi nga tinga swi nga tiyangiki, naswona mi xiximana, hikuva va ta dya ndzhaka ya tintswalo ni vutomi swin'we na n'wina. Va xiximeni leswaku mikhongelo ya n'wina yi ta kala yi ta kala yi nga siveriwi. U ri va xiximeni leswaku mikhongelo ya n'wina yi ta kala yi nga yi nga siveriwi. Leswi hi byelaka leswaku loko hi hanya hi nga khongeleli, hi nga khomelani, loko hi hanya hi khome vanhu hi timbilu, swikhongelo swa hina a swi nge a swi nge amukeriwi. Ni rhandza ngopfu ku vulavula na vamhani ni ku wa tiva hambi nuna wa wena a lo endla yini, dyondza ku va u n'wi rivalela, hikuva loko u nga n'wi rivaleli swikhongelo swa yena a swi hlamuriwi. Loko nuna wa wena swikhongelo swa yena swi nga hlamuriwi, swi ta a swi karhati yena ntsena, swi vuya swi tlhela swi karhata na wena. U kuma ku nakambe swi tlhela swi karhata na vana. Loko swa yena swa timali swi nga tshamiseki, loko swa yena swa le ntirhweni swi nga tshamiseki, a swi karhati yena ntsena, hambi ku ri wena tanihi nsati na vana, u kuma ku hinkwavo vanhu va affecteka. Laha hi twisisa laha mhaka ya ku rivalela a hi ku a hi swi twi. Loko ho landzelela switwi swa hina ku va hi ta kota ku rivalela, hi nge pfuki hi rivalele munhu. Mhaka ya ku rivalela i mhaka ya ripfumelo, i mhaka ya ku va munhu a ya a ya titsongahata mahlweni ka Xikwembu, a ku Xikwembu ni nyike matimba ya ku va ni kota ku rivalela. Xa vumbirhi i ku tanihileswi ni nga vula masungulweni, mhaka ya ku rivalela i xileriso lexi xi humaka ka Xikwembu. Ni hanye masiku ya ku talanyana na malembe ya ku talanyana. Xin'wana lexi ni nga xi vona ku loko hi rivalela swi endla leswaku matimba ya Xikwembu ya sungula ku tirha evuton'wini bya hina. N'wina mi nga vapfumeri lava va nga na vuxaka lebyinene na Xikwembu ma swi tiva leswaku loko u khome munhu hi mbilu kumbe loko u nga rivaleli, na wena loko u khongela wa swi twa ku mani a ku na lomu ni nga fikeleliki, hikuva munhu u fanele a hanya vutomi bya ku rivalela. Loko hi nga rivaleli futhi hi tlela hi tlhela hi pfula na minyangwa ya ku va nala a kota ku nghena evuton'wini bya hina. Wo kuma swilo se swi sungula ku fayeleleka, wo kuma ku se swilo na vana va sungula ku khoma hi mavabyi, swin'wana swa ku va na loko u swi langutile u swi twisisa ku ri e-e a ni swi twisisi ku i yini leswi. I mhaka ya ku va munhu a khome van'wani hi mbilu. Hikwalaho muyingiseri wa mina namuntlha ni lava ku mi letela na ku va ni mi hlohletela leswaku mi tshunxa timbilu ta n'wina, mi kombela Xikwembu ku va xi hlantswa timbilu ta n'wina, mi kombela Xikwembu ku va xi tata timbilu ta n'wina hi moya lowo kwetsima. Hi a ni lava hi ya khongela namuntlha ku loko hi karhi hi khongela Xikwembu a xi hi pfune, a xi hi pfune xi tlhela xi hi kotisa, hikuva ku navela ka Xikwembu i ku va mina na n'wina hi va na vutomi hi ntalo. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba hinkwawo, Xikwembu xa tintswalo, Xikwembu xa ku tshembeka, wena la nga hi nyika rito ra wena, na khongela Xikwembu, ni khongelela hinkwavo vayingiseri va mina, ni kombela Xikwembu va pfune ku va va kota ku rivala na ku rivalela. Va kotise Xikwembu xanga, hi vito ra matimba ra Yesu hi khongerile, amen.